toast funèbre. Oh, de notre bonheur, toi, le fatal emblème, salut dans la démence et libation blême, ne crois pas qu'au magique espoir du corridor, j'offre ma coupe vide où souffre un monstre d'or. Ton apparition ne va pas me suffire, car je t'ai mis, moi-même, en un lieu de porphyre. Le rite est pour les mains d'éteindre le flambeau contre le fer épais des portes du tombeau. Et l'on ignore mal, il eut pour notre fête, très simple de chanter l'absence du poète, que ce beau monument l'enfermait tout entier. Si ce n'est que la gloire ardente du métier, jusqu'à l'heure commune et ville de la cendre, par le carreau qu'allumait soir fier d'y descendre, retourne vers les feux du pur soleil mortel. Magnifique, total et solitaire, tel tremble de s'exhaler le faux orgueil des hommes. Cette foule la garde, elle annonce. Nous sommes la triste opacité de nos spectres futurs. Mais le blason des deuils épars sur de vains murs, j'ai méprisé l'horreur lucide de nos larmes. Quand, sourd même à mon vers sacré qui ne l'alarme, quelqu'un de ces passants, fier, aveugle et muet, hôte de son linceul vague, se transmuait en le vierge héros de l'attente posthume. Vaste gouffre apporté dans l'amas de la brume, par l'irascible vent des mots qu'il n'a pas dit, le néant cet homme aboli de jadis. Souvenir d'horizon, qu'est-ce, ô toi, que la terre? Hurle ce songe, mais vois dans la clarté s'altère l'espace pour jouer les cris. Je ne sais pas. Le maître, par un œil profond, a, sur ses pas, apaisé de l'Éden l'inquiète merveille, dont le frisson final, dans sa voix seule, éveille, pour la rose et le lys le mystère d'un nom. Est-il de ce destin rien qui demeure? Non. Oh, vous tous, oubliez une croyance sombre. Le splendide génie éternel n'a pas d'ombre. Moi, de votre désir soucieux, je veux voir à qui s'évanouit hier dans le devoir, idéal que nous font les jardins de cet astre, survivre pour l'honneur du tranquille désastre, une agitation solennelle par l'air de paroles, pourpre, ivre et grand calice clair, que, pluie et diamant, le regard diaphane, resté là sur ces fleurs dont nul ne se fane, isole parmi l'air et le rayon du jour. C'est de nos vrais bosquets déjà tout le séjour, où le poète pur a pour geste humble et large de l'interdire au rêve, ennemi de sa charge, afin que le matin de son repos altier, quand la mort ancienne est comme pour Gautier, de n'ouvrir pas les yeux sacrés de se taire, surgisse de l'aléa ornement tributaire, le sépulcre solide où gît tout ce qui nuit, et l'avare silence et la massive nuit.